Nes i gerdded mewn gynnau yn meddwl, o, mae'r Nadolig wedi cyrraedd. O, mae e wedi cyrraedd, ydy. A fel o'n i'n sôn yn gynharach, da ni sôn am starters neu dechreufwyd heddi. Ie, neu pethach man gallu di roi i unrhyw un ymwelwyr sy'n cyrraedd. Ti'n mor achos leni, falle gewn ni ymwelwyr. Gobeithio wir, Felisa. Ie, wir. Ie, a pethach rwydd i wneud. Pethach chi'n gallu wneud funed ola falle, achos chi wedi meddwl, o, mae dydi 2 extra i gino, felly beth ni'n mynd i wneud. Am hefyd, mae fe'n iachus, a mae fe hefyd yn gwrs pysgod. Felly mae dy fi pysgod ar gyfer y canapés. O, dodwn ni wnaeth o. Mae pysgod gyda ni ar gyfer y canapés ac ar gyfer y dechreufwyd. A mae rhain, beth sydd gyda fi fan hyn, yw macrell sydd wedi coginio'n barod. A mae dy fi 2 teip fan hyn. Un peri-peri, chi'n gallu gweld yr chili fyna ar y top, a hwn gyda just papur di. Felly mae hwn yn bysgod sy'n llond olew da i ni. Felly mae fe'n beth da i gael yn y diet. Llwch chi gael un plaen, os na chi moyn unrhyw res a papur. Sys dim rhaid chi gael y chili? Na, maen nhw'n gael sawl gwannol flas. A ti'n mynd rein yn weddor o syml, wedi cwcan yn barod, wedi wneud popeth i ti? Ie, rhyw 2 pint y pacyn yw'r rhain, a mae rhyw 3 neu 4 fillet bach yn pob un sy'n mynd i fynd yn bell. A fi'n tynnu'r cefen, yr crôn i ffwrdd, nid oherwydd bod e ddim yn ffein, ond dwi'n mynd i sgwyl yn gret mewn pati, felly fi jyst yn tynnu fe i ffwrdd. Dwi'n di syni chi fa, dwi'n licio macrell. Mae'n flas cryf. Da iawn, Ydy, dwi'n gwybod, ie. Mae'r teip o flas, mae'r ferch hynna gyda fi, dwi ddim yn hoff o facrell, a dwi ddim yn hoff o gaws meddal. Chi'n cyfuno'r ddoi, a fe fyty chi fe trwy'r cyfan. Felly mae'n gyfuniad neis da. A beth dwi'n ei fan hyn nawr yw teimlo i fynd trwyddo, jyst i gael teimlo am unrhyw esgyrn sydd i gael yna. Ie, chi'n gael ambell i surprise wyt ti? Wyt. Os ys rhywun falle mewn oedran, neu bod plant gyda chi yn mynd i fita hwn, byddai ni yn awgrymu dod i fe trwy prosesydd bwyd. So, hyd yn oed wedyn, os odyw e ac ambell i asgwrn, maen nhw wedi cael ei walu mor fan, dyw e ddim yn amharu ar person, ar gwmws. At hwnna, fi wedi ddod i caws meddal, fi wedi cheto tyma bach to fan hyn, fi wedi prynu caws meddal a blas, fi'n credu taw chives, a galleg, rhywbeth tebyg yna, mae sawl blas gwahanol i gael, a fi'n dod i pacyn cyfan rhyw 250 neu 300 gram o caws meddal. Ti eisiau gweud enw'r caws meddal enwog fath yma ti? Ond hefyd, rhaid gweud, gallwch chi ddefnyddio unrhyw fec sydd chepa, achos mae cymaint o flas yn cael ei ddod i mewn yn hwn, does dim eisiau'r un drwta, ond ar hyn o bryd fi'n credu bod nhw ar offer beth bynnag. Mewn at hwnna wedyn, defnyddiwch beth chi'n hoffi, fi'n cael bach o gic, felly mae holl radish gyda fi fan hyn, a fi'n ei ddod i 2 llon llwy de wedyn ni mewn fyna. Fi'n ei ddod mas ar blas naturiol, nid trwy ddefnyddio halen y tro yma, ond trwy ddefnyddio bach o lemon. Felly, sydd un lemon drostai i gyd. O, dear. Na fe, hwnna, fe mewn. A wedyn hefyd bach o bapur di. Os ych chi'n hoff o wstard yn hytrach na'r holl radish, defnyddiwch wstard. Chi'n ymrywio'r blaseiddiau fan hyn i siwtio chi. A wedyn rhoi cymsgad da iddo fe fel yna. Dwi'n wastad yn meddwl bod hwn yn rhywbeth fancy iawn. Mae pobl yn cynnig e. Nawr ti'n gweld e, mae'n amlwg ti'n gallu rhoi at ei gilydd, ond pan mae rhywun yn neud e, ti'n meddwl, waw, maen nhw wedi mynd ymdrech. Ond dwi ddim yn disgwyl lot o beth fyna, dwi e. Beth ni'n mynd i wneud fan hyn nawr yw wneud e mewn i rhywbeth falle sy'n mynd i fod yn edrych yn bert ar ben ford dydd Nadolig. Felly, mynd i ddod i fe mewn ramekin neu mewn pot. Llwch chi hyd yn oed dod i fe mewn chymod y bethach, wedi berwi mynd yno fe. Egg cup. Yr egg cup. Gwasgu'r air mas ohono fe, yn enwedig os ych chi'n neud beth fi wedi wneud i chi fyna a dod i fe mewn gwydre bach. Mae hwnna'n edrych yn posh iawn, mae rai fi weid. Achos chi'n gallu cael y bubbles. Chi'n moyn cael gwared y bubbles bach yna yn y gwylod. A wedyn, i wneud yn ddeniadol, fi wedi dod i, mae hwn yn pot bach, felly hanner deilen bei fyna ar y top, a falle ychydig o peppercorns di yma. A wedyn, i ddod i fe yn yr oergell, llwch chi'n neud hyn 1-2 diwrnod o flaen llaw, menyn wedi toddi, nid mewn ffrimpan le mae'n gwahanu mewn i 2 rhan, ond jyst wedi toddi hanner a wedyn troi a gellwn yn yr ystafell tan bod y cyfan yn fynd yn feddal. Na, beth sy'n neud e, na beth sy'n benni fo. I ddisgwyl tymed bach yn fwy deniadol. Nawr, mae hwnna mewn potyn bach, mae hwn mewn un o'n gwpanau ffefryn i gartre, a fi wedi dod i bach o tos gyda fe, a wedyn yn glo iawn, fi wedi twymo vinegar seidyr neu vinegar gwyn, sdim otsfaint, hanner twba bach, a bach o siwgr, caster mewn yno fe, a yr peppercorns to, a fi wedi dod i darnau winwns yn fyna, a darnau, beth dwi'n gwneud yw just siafo darnau cucumber fan hyn, a'i gosod nhw mewn bowlen, twymo'r vinegar a'r siwgr, tan bod y siwgr yn
diflannu, a wedyn arllwys e dros yr winwns a'r cucumber. Neis. Ydyn ni'n cymryd amdani? Mae hwnna'n neud pickle bach cloi. Ti eisiau fforc, Mari? Na fi'n mynd i wso... Gallai ti? A mae fe'n Ffordd ti'n ei mewn o fe? Ma. cyfyniad neis o lliwiau nadolig, y coch a'r gwyrdd, a wedyn falle deilen parsley ar y top. A fi'n meddwl bod hwnna'n disgwyl yn lyflu i ddod i arfor dydd nadolig. Be chi'n meddwl? Ma' hwnna'n neis iawn. Ti'n siŵr nawr? Ti wedi cael bach o Mae'r bara mate? neis. Ond wneith hwnna bar an gefen yr oergell am 2-3 diwrnod. Dodwch clingffilm dros y top, neu dodwch y potiau i gyd mewn container mode, dodwch y clawr arno, anghofiwch amdano fe, a chi'n gwybod bod eich dechreufwyd ar ddydd nadolig wedi wneud. Ti'n meddwl beth sy'n rhyfeddol? Di pa mor sydyn ti wedi gwneud hwnna? Cymryd dim O'r amser. dechrau, wir, nes i ddim paratoi. Heb lawn y pickles, a oedd hynna'n gallu cael ei wneud mewn 2 funed hefyd. A ni'n siarad am starters yn dechreufwyd drwy'r nadolig. Mae pethau ma neis cyn nadolig neu felly ar ôl nadolig yn dyfer pethau bach touch. Swper bach ysgol. O, bendigedig, Lisa. Ie, llai ddangos chi nes mlaen siwt da'n defnyddio hwnna to i wneud canapés bach. Oce, edrych Rai moyn ymlaen. yr estate ma. Diolch, Lisa. Hyfryd, Diolch yn fawr. diolch yn fawr ti.